Hello, sis. Hello, Papa. Hello mo si Papa. Hello, Papa. O si Papa Sino? mo siya? Say hello, baby. Hello, Papa. Hello. Kuya Dad. Hello ka. Ganun, no? Kuya Dad ma. Sabi daw ni Kino. Kuya Dad. Ano yung damit mo, oh? Dirty? Papa. Mami. Harap mo akin. Papa. Gusto mo ano to ma? Chocolate? Candy. Caramel. Gusto mo candy? Papa? Caramel? Masarap to. Pakita mo yung M&M mo. Papa, Hindi, M&M. si Chino. Chino, Tina. bebe, oh. Ayun, oh. Ayun yung candy ni ate. Get. Lagyan mo na yung kere. Yan. Yan na. Ay, ipota mo. Give mo daw sa kanya yan. Okay, so. Naman. Ito na lang. Bebe, so. Ito na ko. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ay! Ayun niya. Itabi ba? Itabi ba? Don't you like? Ay! No! Hala! Sumbong! Ito, gusto? Patingin na pera. Ito, gusto? Ito to. Gusto mo to? Ay, gusto niya pala yun.